Eldhús. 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 Til hamingju með það. Til hamingju með það. Til hamingju með það. Til hamingju með það. Afhýða. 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 Par. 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 Skref. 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 Eiga. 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 Ellefta. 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 Nokkrir. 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 Fá. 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 Endurheimta. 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 Eldhús. Eldhús. Til hamingju með það. Til hamingju með það. Afhýða. Afhýða. Par. Par. Skref. Skref. Eiga. Eiga. Ellefta. Ellefta. Nokkrir. Nokkrir. Fá. Fá. Endurheimta. Endurheimta. Fela. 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 Tónalegur. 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 Kröku. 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 Þjóta. Þjóta. Þjóta.
Þjóta. Verkfræðingur. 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 Verkfall. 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 Hlusta. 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 Bæði. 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 Vinkjarnlegur. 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 Nútíma. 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 Fela. Fela. Tónalegur. Tónalegur. Kröku. Kröku. Þjóta. Þjóta. Verkfræðingur. Verkfræðingur. Verkfall. Verkfall. Hlusta. Hlusta. Bæði. Bæði. Vinkjarnlegur. Vinkjarnlegur. Nútíma. Nútíma. Kúla. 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 Fingur. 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 Friður. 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 Æfa sig. Æfa sig. Æfa sig. Æfa sig. Vinna. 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 Himinn. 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 Sópa. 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 Matvöruverslun. Matvöruverslun.
Matvöruverslun. Matvöruverslun. Án. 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 Úlfur. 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 Kúla. Kúla. Fingur. Fingur. Friður. Friður. Æfa sig. Æfa sig. Vinna. Vinna. Himinn. Himinn. Sópa. Sópa. Matvöruverslun. Matvöruverslun. Án. Án. Úlfur. Úlfur. Verð. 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 Undirrita. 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 Blása. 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 Tauga óstyrkur. Tauga óstyrkur. Tauga óstyrkur. Tauga óstyrkur. Heimurinn. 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 Tjá. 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 Hringur. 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 Setja. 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 Sveifla. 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 Halda áfram. Halda áfram. Halda áfram. Halda áfram. Verð. Verð. Undirrita. Undirrita. Blása.
Blása. Tauga og styrkur. Tauga og styrkur. Heimurinn. Heimurinn. Tjá. Tjá. Hringur. Hringur. Sitja. Sitja. Sveifla. Sveifla. Halda áfram. Halda áfram. Greiða. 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 Sólríka. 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 Einhvers staðar. Einhvers staðar. Einhvers staðar. Einhvers staðar. Met. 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 Fjórða. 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 Greiði. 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 Mest. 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 Undra. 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 Giftast. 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 Sjötta. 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 Greiða. Greiða. Sólríka. Sólríka. Einhvers staðar. Einhvers staðar. Met. Met. Fjórða. Fjórða. Greiði. Greiði. Mest. Mest. Undra. Undra. Giftast. Giftast. Sjötta. Sjötta.
Fjara. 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 Örlítið. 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 Neitt. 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 Sirkus. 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 Verður. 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 Slétt. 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 Tár. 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 Lána. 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 Allavega. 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 Heyra. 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 Fjara. Fjara. Örlítið. Örlítið. Neitt. Neitt. Sirkus. Sirkus. Verður. Verður. Slétt. Slétt. Tár. Tár. Lána. Lána. Allavega. Allavega. Heyra. Heyra. Pósthús. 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 Einu sinni. Einu sinni. Einu sinni. Einu sinni. Flýja. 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 Kettlingur. Kettlingur. Kettlingur.
Kettlingur. Bitur. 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 Slys. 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 Mikið. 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 Þjóna. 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 Vilt. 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 Úti. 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 Pósthús. Pósthús. Einu sinni. Einu sinni. Flýja. Flýja. Kettlingur. Kettlingur. Bitur. Bitur. Slys. Slys. Mikið. Mikið. Þjóna. Þjóna. Vilt. Vilt. Úti. Úti. Öld. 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 Sova. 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 Munur. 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 Stöð. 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 Hált. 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 Hækkaði. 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 Byggja. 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 Útsýni. Útsýni.
Utsini. Utsini. Hvað. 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 Hátt. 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 Öld. Öld. Sofa. Sofa. Munur. Munur. Stöð. Stöð. Hált. Hált. Hækkaði. Hækkaði. Byggja. Byggja. Útsýni. Útsýni. Hvað. Hvað. Hátt. Hátt. Mynd. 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 Viðgerð. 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 Löngun. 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 Láta. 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 Jarðvegur. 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 Traust. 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 Sína. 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 Nú þegar. Nú þegar. Nú þegar. Nú þegar. Jól. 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 Japanska. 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 Mynd. Mynd. Viðgerð. Viðgerð. Löngun.
Löngun. Láta. Láta. Jarðvegur. Jarðvegur. Traust. Traust. Sýna. Sýna. Nú þegar. Nú þegar. Jól. Jól. Japanska. Japanska. Tungumál. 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 Skáp. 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 Hækka. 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 Diskur. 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 Þorp. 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 Hugsa. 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 Poka. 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 Krakki. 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 Hata. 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 Sölu. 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 Tungumál. Tungumál. Skáp. Skáp. Hækka. Hækka. Diskur. Diskur. Þorp. Þorp. Hugsa. Hugsa. Poka. Poka. Krakki. Krakki. Hata. Hata. Sölu. Sölu.
Þakka. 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 Vegna þess að. Vegna þess að. Vegna þess að. Vegna þess að. Leikhús. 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 Trubla. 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 Vekkur. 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 Áttunda. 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 Vinsamlegast. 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 Hver sem er. Hver sem er. Hver sem er. Hver sem er. Útskýra. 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 Þakka. Þakka. Vegna þess að. Vegna þess að. Leikhús. Leikhús. Trubla. Trubla. Vekkur. Vekkur. Áttunda. Áttunda. Vinsamlegast. Vinsamlegast. Hver sem er. Hver sem er. Útskýra. Útskýra. Höndla. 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 Kveikja á. Kveikja á. Kveikja á. Kveikja á. Enka aðila. Enka aðila. Enka aðila. Enka aðila. Vasaklútur. Vasaklútur. Vasaklútur.
Vasaklútur. Almennt. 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 Annar. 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 Við. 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 Snyrtilegur. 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 Vista. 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 Skál. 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 Höndla. Höndla. Kveikja á. Kveikja á. Enga aðila. Enga aðila. Vasaklútur. Vasaklútur. Almennt. Almennt. Annar. Annar. Við. Við. Snyrtilegur. Snyrtilegur. Vista. Vista. Skál. Skál. Daglega. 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 En. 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 Klóra. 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 Miðja. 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 Heimskur. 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 Útskrifast. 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 Þreyttur. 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 Strönd. Strönd.
Strand. Strand. Saman. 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 Fjársjóður. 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 Daglega. Daglega. En. En. Klóra. Klóra. Miðja. Miðja. Heimskur. Heimskur. Útskrifast. Útskrifast. Þreyttur. Þreyttur. Strönd. Strönd. Saman. Saman. Fjársjóður. Fjársjóður. Öðlast. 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 Myrkur. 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 Nágranni. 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 Stykki. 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 Manneskja. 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 Annar. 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 Háskóli. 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 Vakandi. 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 Sprunga. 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 Vísindi. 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 Öðlast. Öðlast. Myrkur. Myrkur. Nágranni.
Nágranni. Stykki. Stykki. Manneskja. Manneskja. Annar. Annar. Háskóli. Háskóli. Vakandi. Vakandi. Sprunga. Sprunga. Vísindi. Vísindi. Opinber. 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 Skák. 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 Pita. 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 Sandur. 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 Stemma. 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 Saltur. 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 No. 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 Ita. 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 Flytja. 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 Efni. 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 Opinber. Opinber. Skák. Skák. Pita. Pita. Sandur. Sandur. Stemma. Stemma. Saltur. Saltur. Nó. Nó. Íta. Íta. Flytja. Flytja. Efni. Efni.
Petra. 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 Strax. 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 Lífið. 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 Gras. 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 Á milli. Á milli. Á milli. Á milli. Passa. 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 Hér að framan. Hér að framan. Hér að framan. Hér að framan. Olja. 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 Dugleir. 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 Móta. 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 Betra. Betra. Strax. Strax. Lífið. Lífið. Gras. Gras. Á milli. Á milli. Passa. Passa. Hér að framan. Hér að framan. Olja. Olja. Duglegir. Duglegir. Móta. Móta. Skína. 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 Andstæða. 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 Skríða. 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 Dauður. Dauður. Dauður.
Dauður. Trúa. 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 Snjallt. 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 Flugmaður. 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 Saga. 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 Augnablik. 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 Sulta. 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 Skína. Skína. Andstæða. Andstæða. Skríða. Skríða. Dauður. Dauður. Trúa. Trúa. Snjallt. Snjallt. Flugmaður. Flugmaður. Saga. Saga. Augnablik. Augnablik. Sulta. Sulta. Finna. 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 Keppninni. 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 Fyrirgefningu. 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 Svangur. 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 Áhorfendur. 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 Festa. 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 Brjóta. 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 Ýmsar. Ýmsar.
Ýmsar. Ýmsar. Sjúkrabíll. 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 Leiva. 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 Finna. Finna. Keppninni. Keppninni. Fyrirgefningu. Fyrirgefningu. Svangur. Svangur. Áhorfendur. Áhorfendur. Festa. Festa. Brjóta. Brjóta. Ýmsar. Ýmsar. Sjúkrabíll. Sjúkrabíll. Leyfa. Leyfa. Reyðu fé. Reyðu fé. Reyðu fé. Ríkur. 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 Verða. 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 Sviði. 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 Fær. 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 Nema. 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 Blóð. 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 Áhugamál. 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 Íkring. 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 Ævintýri. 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 Reyðu fé. Reyðu fé. Ríkur. Ríkur. Verða.
Verða. Sviði. Sviði. Fær. Fær. Nema. Nema. Blóð. Blóð. Áhugamál. Áhugamál. Íkring. Íkring. Ævintýri. Ævintýri. Súr. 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 Segull. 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 Hellir. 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 Bath. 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 Pinta. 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 Magaverkur. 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 Rífast. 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 Þjófur. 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 Ekkert. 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 Súr. Súr. Segull. Segull. Hellir. Hellir. Bað. Bað. Binda. Binda. Magaverkur. Magaverkur. Rífast. Rífast. Þjófur. Þjófur. Bekk. Bekk. Ekkert. Ekkert.
svo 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 alveg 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 fylla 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 ungfrú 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 klæðast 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 kynna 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 líkamsræktarstöð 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 á meðan á meðan á meðan á meðan fullkomin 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 búast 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 svo svo alveg alveg fylla fylla ungfrú ungfrú klæðast klæðast kynna kynna líkamsræktarstöð líkamsræktarstöð á meðan á meðan fullkomin fullkomin búast búast reglíf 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 orðabók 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 vondur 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 välja välja välja
Välja. Hitler. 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 Height. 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 Uppskeru. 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 Oft. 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 Áhugavert. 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 Þörf. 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 Reglíf. Reglíf. Orðabók. Orðabók. Vondur. Vondur. Velja. Velja. Hillu. Hillu. Hæð. Hæð. Uppskeru. Uppskeru. Oft. Oft. Áhugavert. Áhugavert. Þörf. Þörf. Höfuðverkur. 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 Á bak við. Á bak við. Á bak við. Á bak við. Sapna. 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 Mikill. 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 Neita. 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 Ótti. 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 Ólósk. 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 Tölva. Tölva.
Tölva. Tölva. Tjörn. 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 Tekna. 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 Höfuðverkur. Höfuðverkur. Á bak við. Á bak við. Safna. Safna. Mikill. Mikill. Neita. Neita. Ótti. Ótti. Ólósk. Ólósk. Tölva. Tölva. Tjörn. Tjörn. Teikna. Teikna. Rúm. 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 Gat. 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 Frí. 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 Augljóslega. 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 Takmörk. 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 Rukla saman. Rukla saman. Rukla saman. Rukla saman. Nepna. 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 Engin. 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 Tilhera. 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 Rúm. Rúm. Frí.
Frí. Augljóslega. Augljóslega. Höll. Höll. Takmörk. Takmörk. Ruggla saman. Ruggla saman. Nefna. Nefna. Engin. Engin. Tilheyra. Tilheyra. Skipta. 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 Knúsa. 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 Bilun. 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 Búa til. Búa til. Búa til. Búa til. Bráð. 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 Bíómynd. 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 Rólegur. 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 Tannkrem. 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 Herra. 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 Viss. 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 Skipta. Skipta. Knúsa. Knúsa. Bilun. Bilun. Búa til. Búa til. Bráð. Bráð. Bíómynd. Bíómynd. Rólegur. Rólegur. Tannkrem. Tannkrem. Herra. Herra. Viss. Viss.
Þungur. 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 Markaður. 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 Bara. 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 Hrópa. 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 Lína. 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 Höfuðborg. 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 Ennþá. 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 Kenna. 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 Framboð. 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 Bekknum. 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 Þungur. Þungur. Markaður. Markaður. Bara. Bara. Hrópa. Hrópa. Lína. Lína. Höfuðborg. Höfuðborg. Ennþá. Ennþá. Kenna. Kenna. Framboð. Framboð. Bekknum. Bekknum. Kalla. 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 Eitthvað. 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 Fyrst. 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 Hugur. Hugur. Hugur.
Hugur. Sapp. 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 Engill. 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 Borð. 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 Varlega. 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 Hver. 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 Teiknimynd. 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 Galla. Galla. Eitthvað. Eitthvað. Fyrst. Fyrst. Hugur. Hugur. Sapp. Sapp. Engill. Engill. Borð. Borð. Varlega. Varlega. Hver. Hver. Teiknimynd. Teiknimynd. Standa. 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 Umönnun. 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 Franska. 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 Orsök. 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 Virðast. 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 Vandræðalegur. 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 Gjöf. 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 Hvers vegna? Hvers vegna?
Hvers vegna? Hvers vegna? Erfitt. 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 Haf. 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 Standa. Standa. Umönnun. Umönnun. Franska. Franska. Orsök. Orsök. Virðast. Virðast. Vandræðalegur. Vandræðalegur. Gjöf. Gjöf. Hvers vegna? Hvers vegna? Erfitt. Erfitt. Haf. Haf. Þægilegt. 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 Heppin. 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 Fara framhjá. Fara framhjá. Fara framhjá. Fara framhjá. Fylgja. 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 Röð. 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 Taka. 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 Koma inn. Koma inn. Koma inn. Koma inn. Við hliðin á. Við hliðin á. Við hliðin á. Við hliðin á. Fagna. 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 Gott. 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 Þægilegt. Þægilegt. Heppin. Heppin. Fara framhjá.
Fara framhjá. Fylgja. Fylgja. Röð. Röð. Taka. Taka. Koma inn. Koma inn. Við hliðin á. Við hliðin á. Fagna. Fagna. Gott. Gott. Skipstjóri. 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 Hunsa. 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 Ódýr. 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 Aldrei. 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 Mæla. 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 Flucht. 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 Klárt. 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 Í uppnámi. Í uppnámi. Í uppnámi. Í uppnámi. Sammála. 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 Áætlun. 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 Skipstjóri. Skipstjóri. Hunsa. Hunsa. Ódýr. Ódýr. Aldrei. Aldrei. Mæla. Mæla. Flucht. Flucht. Klárt. Klárt. Í uppnámi. Í uppnámi. Sammála. Sammála. Áætlun. Áætlun.
Kolkrabba. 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 Kínverska. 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 Gæti. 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 Venja. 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 Eja. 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 Þvottahús. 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 Íkorna. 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 Lif. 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 Eyða. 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 Kartöflu. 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 Kolkrabba. Kolkrabba. Kínverska. Kínverska. Gæti. Gæti. Venja. Venja. Eja. Eja. Þvottahús. Þvottahús. Íkorna. Íkorna. Lif. Lif. Eyða. Eyða. Kartöflu. Kartöflu. Meiða. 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 Kæru. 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 Fortíð. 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 Bíddu. Bíddu. Bíddu.
Pítu. Hiti. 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 Fyrirgefa. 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 Vandræði. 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 Baðherbergi. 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 Frumskógur. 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 Læsa. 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 Meiða. Meiða. Kæru. Kæru. Fortíð. Fortíð. Bítu. Bítu. Hiti. Hiti. Fyrirgefa. Fyrirgefa. Vandræði. Vandræði. Baðherbergi. Baðherbergi. Frumskógur. Frumskógur. Læsa. Læsa. Hósti. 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 Klifra. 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 Notæft. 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 Skiptast á. Skiptast á. Skiptast á. Skiptast á. Veit. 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 Veltu. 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 Sætur. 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 Sjúkrahús. Sjúkrahús.
Sjúkrahús. Sjúkrahús. Hreyfing. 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 Mæta. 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 Hósti. Hósti. Klifra. Klifra. Nothæft. Nothæft. Skiptast á. Skiptast á. Veit. Veit. Veltu. Veltu. Sætur. Sætur. Sjúkrahús. Sjúkrahús. Hreyfing. Hreyfing. Mæta. Mæta. Taka eftir. Taka eftir. Taka eftir. Taka eftir. Hamar. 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 Könguló. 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 Neta. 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 Cola. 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 Fjórðungur. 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 Breiða út. Breiða út. Breiða út. Breiða út. Meðal. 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 Nemandi. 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 Virðingu. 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 Taka eftir. Taka eftir. Hamar. Hamar. Könguló.
Könguló. Neta. Neta. Kola. Kola. Fjórðungur. Fjórðungur. Breiða út. Breiða út. Meðal. Meðal. Nemandi. Nemandi. Virðingu. Virðingu. Þótt. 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 Deila. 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 Vatnið. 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 Afrita. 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 Hættulegt. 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 Kastala. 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 Sársauki. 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 Kasta. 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 Tungu. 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 Nagli. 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 Þótt. Þótt. Deila. Deila. Vatnið. Vatnið. Afrita. Afrita. Hættulegt. Hættulegt. Kastala. Kastala. Sársauki. Sársauki. Kasta. Kasta. Tungu. Tungu. Nagli. Nagli.
Gönguferðir. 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 Telja. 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 Undarlegt. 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 Lím. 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 Bænum. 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 Vinsæll. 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 Bílskúr. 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 Stærð. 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 F. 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 Gefa. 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 Gönguferðir. Gönguferðir. Telja. Telja. Undarlegt. Undarlegt. Lím. Lím. Bænum. Bænum. Vinsæll. Vinsæll. Bílskúr. Bílskúr. Stærð. Stærð. F. F. Gefa. Gefa. Dagblað. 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 Dagsetning. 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 Ræðu. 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 Kjósa. Kjósa. Kjósa.
Kjósa. Einmana. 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 Skilja. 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 Vitlaus. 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 Tvisvar. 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 Einhver. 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 Dagblað. Dagblað. Dagsetning. Dagsetning. Ræðu. Ræðu. Kjósa. Kjósa. Einmana. Einmana. Skilja. Skilja. Vitlaus. Vitlaus. Tvisvar. Tvisvar. Berg. Berg. Einhver. Einhver. Mikilvægt. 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 Körfubolti. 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 Dýrmætur. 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 Annað hvort. Annað hvort. Annað hvort. Annað hvort. Björt. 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 Skjóta. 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 Aðeins. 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 Erlendum. Erlendum.
Erlendum. Erlendum. Ljóð. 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 Biðjast afsökunar. Biðjast afsökunar. Biðjast afsökunar. Biðjast afsökunar. Mikilvægt. Mikilvægt. Körfubolti. Körfubolti. Dýrmætur. Dýrmætur. Annað hvort. Annað hvort. Björt. Björt. Skjóta. Skjóta. Aðeins. Aðeins. Erlendum. Erlendum. Ljóð. Ljóð. Biðjast afsökunar. Biðjast afsökunar. Setning. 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 Hvar. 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 Uppáhalds. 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 Kvarta. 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 Málmur. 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 Lengra. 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 Rétt. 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 Þeirra. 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 Latur. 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 Innihalda. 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 Setning. Setning. Hvar. Hvar. Uppáhalds.
Uppáhalds. Kvarta. Kvarta. Málmur. Málmur. Lengra. Lengra. Rétt. Rétt. Þeirra. Þeirra. Latur. Latur. Innihalda. Innihalda. Jafnvel. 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 Gróft. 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 Blokk. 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 Slæmt. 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 Aftur. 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 Hrættur. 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 Sem. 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 Hnerra. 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 Hefðbundin. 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 Fyrirtæki. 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 Jafnvel. Jafnvel. Gróft. Gróft. Blokk. Blokk. Slæmt. Slæmt. Aftur. Aftur. Hrættur. Hrættur. Sem. Sem. Hnerra. Hnerra. Hefðbundin. Hefðbundin. Fyrirtæki. Fyrirtæki.
Markmið. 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 Í gegnum. Í gegnum. Í gegnum. Í gegnum. Draga. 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 Hávar. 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 Annað. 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 Ferðast. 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 Halda. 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 Fljótlega. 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 Lau. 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 Gleima. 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 Markmið. Markmið. Í gegnum. Í gegnum. Draga. Draga. Hávar. Hávar. Annað. Annað. Ferðast. Ferðast. Halda. Halda. Fljótlega. Fljótlega. Lá. Lá. Gleyma. Gleyma. Risaela. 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 Flýttu þér. Flýttu þér. Flýttu þér. Flýttu þér. Lesa. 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 Sleppa. Sleppa. Sleppa.
Sleppa. Koma með. Koma með. Koma með. Koma með. Síðan. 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 Inni. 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 Sundl. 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 Gott. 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 Rulla. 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 Risaella. Risaella. Flýttu þér. Flýttu þér. Lesa. Lesa. Sleppa. Sleppa. Koma með. Koma með. Síðan. Síðan. Inni. Inni. Sundl. Sundl. Gott. Gott. Rulla. Rulla. Heiðarlegur. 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 Þetta. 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 Líka. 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 Þyrla. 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 Öðruvísi. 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 Leigubíl. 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 Mars. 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 Starf. Starf.
Starf. Starf. Reyður. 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 Ljúfengur. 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 Heiðarlegur. Heiðarlegur. Þetta. Þetta. Líka. Líka. Þyrla. Þyrla. Öðruvísi. Öðruvísi. Leigubíl. Leigubíl. Mars. Mars. Starf. Starf. Reyður. Reyður. Ljúfengur. Ljúfengur. Hugrekki. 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 Vel. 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 Feimin. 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 Foreldrar. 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 Mun. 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 Vaxa. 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 Hræðinlegt. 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 Rík. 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 Ferð. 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 Kraftaverk. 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 Hugrekki. Hugrekki. Vel. Vel. Feimin.
Feimin. Foreldrar. Foreldrar. Mun. Mun. Vaxa. Vaxa. Hræðinlegt. Hræðinlegt. Rík. Rík. Ferð. Ferð. Kraftaverk. Kraftaverk. Peninga. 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 Sjönda. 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 Mau. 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 Hljóður. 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 Fljótur. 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 Stutt. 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 Inngangur. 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 Tvöfalt. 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 Pakki. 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 Alvöru. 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 Peninga. Peninga. Sjönda. Sjönda. Má. Má. Hljóður. Hljóður. Fljótur. Fljótur. Stutt. Stutt. Inngangur. Inngangur. Tvöfalt. Tvöfalt. Pakki. Pakki. Alvöru. Alvöru.
Súkkulaði. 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 Segja. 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 Leiðilegur. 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 Grínisti. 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 Hönnuður. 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 Kóróna. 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 Sigla. Alltaf. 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 Frægur. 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 Súkkulaði. Súkkulaði. Segja. Segja. Leiðilegur. Leiðilegur. Grínisti. Grínisti. Hönnuður. Hönnuður. Kóróna. Kóróna. Sigla. Sigla. Alltaf. Alltaf. Frægur. Frægur.